بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه wa sallama tasliman kathira ma'asyaral muslimin rahimani rahimakumullah siapapun setiap daripada manusia akan jatuh kepada kesalahan dan dosa kerana manusia tidak ada yang sempurna kerana gelar gelar ma'sum hanya dimiliki oleh para alam biya dan ar-rusul sehingga siapapun dari kita seorang manusia pasti akan bersalah dan berdosa bahkan nabi sallallahu alaihi wa alihi menjelaskan di dalam salah satu hadis yang diriwayatkan oleh imam Ahmad kullu bani adam khataun wa khairul khattain Setiap anak Adam pasti bersalah. Sebaik-baik anak Adam yang bersalah, merekalah yang segera istighfar, taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis ini dan juga dalam hadis yang lain menunjukkan bahwasanya kembali kepada karakteristik seorang manusia yang takkan selamat daripada dosa dan kesalahan. Tetapi sebaik-baik anak Adam, sebaik-baik daripada manusia yang jatuh kepada kesalahan dan dosa, mereka lah yang segera istighfar, taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam menjelaskan bahwasanya manusia sangat rentan sekali Di dalam jatuh kepada kesalahan, bahkan di dalam kesalahan yang sifatnya berkuantitas, tetapi pastinya, ketika seorang bani Adam, seorang manusia jatuh kepada kesalahan, janganlah dia lupa dan lalai, bahkan jangan sampai dia menyia-nyiakan waktu untuk bersegera di dalam istighfar. taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena at-taubah adalah menjadi salah satu perintah yang datang dari Allah dan Rasulnya Bahkan at-taubah menjadi salah satu daripada ibadah yang dituntut yang menjadi sebuah keniscayaan setiap daripada hamba Allah Subhanahu wa taala untuk bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Arruju ila Allah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala wa muma wa mufaraqatuhu li maghdubi dhalin sekaligus di dalam kembalinya kepada Allah untuk istighfar taubat kembali kepada Allah yaitu untuk meninggalkan daripada jalannya orang-orang yang akan mendapatkan yaitu ancaman kembalinya seseorang yaitu daripada jalan yang dibenci dan jalannya orang-orang yang sesat. Karena siapapun daripada manusia perlu untuk taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Panduan kita, cermin kita, imam kita, seorang hamba Allah yang mulia, yang agung, yang diampuni dosa-dosanya yang lalu dan yang akan datang yang diberikan tingkatan yang sangat tinggi di sisi Allah maqama mahmuda yang memiliki akhlak yang sangat mulia yang agung wa innaka la'ala khuluqin adhim tetapi tidak pernah daripada setiap waktunya untuk selalu istighfar taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala seorang hamba yang nantinya akan diberikan kepadanya pintu surga di setiap harinya tidak luput, tidak lupa dari istighfar taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam hadis sahih yang diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah dari al-Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wa ali wasallam bersabda, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi akthara min 70 marrah wa fi riwayatin 100 marrah." Demi Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau bersumpah bahwasanya demi Allah sesungguhnya aku istighfar taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam sehari tidak kurang daripada 70 di dalam riwayat yang lain yaitu 100 kali bagaimana dengan kita seorang hamba Allah yang mulia, yang agung, yang memiliki kedudukan yang luar biasa dan seterusnya, yang pastinya tidak ada satupun daripada seorang manusia yang tidak mengenal, yang tidak mengetahui tentang ketinggian daripada kedudukan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang menjadi panutan dan cermin imam kita, yang dijadikan amal daripada setiap hambanya tolak ukurnya. adalah kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tapi beliau tidak pernah meninggalkan istighfar taubat yaitu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam satu hari tidak kurang daripada 70 sampai 100 kali sehingga sungguh sangat dipertanyakan ketika seseorang yaitu menunda-nunda punya angan-angan yang tinggi dan panjang di dalam istighfar taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala menunggu masa-masa tertentu apalagi dia bertaubat menunggu masa tua ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah siapa yang jamin umur Anda Apakah Anda pasti yakin umur Anda akan sampai kepada masa tua? Apakah Anda bisa mengendalikan daripada umur Anda sehingga Anda selalu panjang angan-angannya menunda masa waktu untuk bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Jangankan masa tua. Hari esok saja, besok pagi saja. Siapapun dari kita tidak ada jaminan umurnya akan sampai kepada esok hari, apalagi pekan depan, apalagi bulan depan, tahun depan, bahkan sampai kepada yang namanya masa tua tidak ada jaminan. Karena umur ajal akan datang kepada siapa saja tanpa mengenal yaitu waktu, tempat tanpa mengenal umur, tanpa melihat orang itu sehat, sakit, laki, perempuan, muda, tua, cucu, kakek dan seterusnya. Karena umur hanya ada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada alasan. Tidak ada toleransi bagi siapapun dari kita untuk segera istighfar, taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah taala Maha Pengampun, Maha Pemberi maaf. Maha Penerima Taubat daripada hamba-hambanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maha Kasih Sayang kepada hambanya, luas rahmatnya mengungguli, yaitu kemarahannya. Rahmat Allah mengungguli daripada kemarahannya, sehingga sebuah kesempatan, yaitu bagi kita semua, untuk segera istighfar. taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan menyia-nyiakan waktu, jangan menunda-nunda waktu dan seterusnya. Karena Allah Subhanahu wa taala berjanji akan menerima daripada taubat-taubat hamba-Nya. Nabi sallallahu alaihi wa wasallam bersabda di dalam salah satu hadis bahwasanya siapapun daripada yang namanya manusia yang dia melakukan kesalahan di waktu pagi hari kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala yaitu akan mengampuni daripada dosa-dosa dia Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir Sesungguhnya Allah Ta'ala yaitu menerima mengkabulkan taubatnya seseorang sebelum yaitu ajal sampai di tenggorokannya. Dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wa wasallam sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membentangkan memberikan kesempatan untuk menerima hamba-hambanya yaitu yang di waktu menerima taubat hambanya di waktu pagi bagi hamba-hambanya yang berdosa di malam hari dan Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubat hambanya di malam hari bagi hamba-hambanya yang berdosa di pagi hari sebelum matahari itu terbit daripada tempat terbenamnya intinya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun Maha Penerima Taubat daripada hambanya wahai saudaraku dimanapun anda berada siapapun anda baik anda muda apalagi sudah tua Janganlah menyia-nyiakan waktu, janganlah menunda-nunda untuk segera istighfar, taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala Berikan kepada kita hidayah dan taufik serta istiqomah di dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan Allah Taala mengampuni daripada kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa kita yang lalu dan kita di masa yang akan datang diberikan, yaitu istiqomah di jalan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mudah-mudahan Allah Taala yaitu selalu memberikan kekuatan kepada kita agar kita bisa segera untuk istighfar taubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesalahan dan dosa yang kita lakukan dan yakinlah Allah Maha mengampuni daripada setiap kesalahan dan dosa-dosa kita dan mudah-mudahan Allah taala menerima daripada taubat kita semua sehingga kita menjadi hamba-hambanya yang mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan pada akhirnya Allah taala memasukkan kita ke semua ke dalam syurganya amin amin ya rabbal alamin والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته